Wis ya. Halo guys, jadi hari ini kita lagi kedatangan BMW 2018 S1000RR. Kendalanya ini kata ridernya sih motornya suka berebet. Nah solusinya apa? Ini obat batuknya guys. Tinggal kita colokin. Nah, ini. Kalau batuk tinggal dimasukin rapid. Kau tahu tidak pakai yang ini, jangan pakai yang itu. Oh, bisa dimarahin nanti. Nggak salah ya? Ya iyalah, kembali. Jim tadi yang ngasih bas, Jim tadi yang alemong, Jim tadi ya lo. Nah, jadi sekarang batuk-batuknya udah hilang guys. Udah hilang belum mas batuknya? Hilang, udah. Oke, hilang ya. Saya Kita masih coba batuk. yuk.